Dick Rivers, biographie express. Dick Rivers jeune. Une passion précoce pour le rock. Né Hervé Formery le 24 avril 1945, Dick Rivers est le fils unique d'un couple de commerçants niçois. Son père, André Formery, était boucher dans la cité de la Côte d'Azur. Féru de musique américaine, Dick Rivers est parti très jeune visiter les États-Unis. C'est là qu'il découvrira réellement le blues, puis le rock and roll dont il deviendra un véritable passionné. Selon la légende, Dick Rivers se verra offrir sa première guitare à l'âge de 12 ans, mais ne s'intéressera que très peu à l'instrument, préférant écouter de la musique plutôt que d'en jouer. Le micro en main, il fait en tout cas partie de ceux, avec Eddie Mitchell et Johnny Hallyday, qui ont contribué à la popularité du rock and roll en France, dans les années 60. Dick Rivers, le pseudo de Hervé Formery, est inspiré d'un personnage interprété dans le film Lovin' You par Elvis Presley, dont il était évidemment un grand admirateur. Dick Rivers et les chats sauvages. C'est en 1961, à peine 17 ans, que Dick Rivers fonde le groupe Les Chats Sauvages avec des amis lycéens. Le groupe est un rival direct des Chaussettes Noires qui avaient alors pour leader Eddie Mitchell. Le groupe de Dick Rivers est repéré par un certain Jean-Claude Camus, qui deviendra leur manager. Leur collaboration donnera naissance à certains tubes de la déferlante rock en France comme l'inoubliable Twist à Saint-Tropez. Après 2 années de succès, Dick Rivers, chanteur leader, quitte pourtant les Chats Sauvages pour entamer une carrière solo qui sera riche de plus d'une trentaine d'albums, dont 3 en anglais. Les Chats Sauvages se reformeront brièvement en 1982 pour l'enregistrement d'un album. Dick Rivers en solo. Le premier album solo de Dick Rivers, Bobby Jones, sort à l'automne 1962 et est très vite couronné de succès. Par la suite, Dick Rivers travaillera avec les plus grands du métier comme Alain Bazin, Mick Shannon ou encore Willy Levy. On retient notamment de cette période 3 albums avec Bazin au début des années 1970, T-Rock Machine, Rockin' Along the River Countryside et Rock'n'Roll Star, mais aussi quelques chansons écrites plus tard par Didier Barbelivien, comme Miss B des Anges ou N'en ajoute pas mignonne. En tant que spécialiste du rock à l'américaine, RMC confiera naturellement à Dick Rivers une émission sur ce thème. Mais les années 90 seront un peu moins fructueuses pour Dick Rivers qui fera les frais d'une image quelque peu démodée.
chanteur ne s'en laissera pas compter et Dick Rivers enregistrera néanmoins un album à Austin, au Texas, pour rendre hommage à Buddy Holly des Instincts en 1991. Dans les années 2000, Dick Rivers créera de nouvelles collaborations avec la nouvelle vague de compositeurs français tels que Miro, M, Mickey 3D ou Mathieu Bourguet, ce qui lui permettra de connaître un nouvel élan artistique. En 2006, un album intitulé Dick Rivers sort dans les bacs avec notamment Benjamin Biolay, Mathieu Chédid et Mickey 3D à la manœuvre. Cinq ans plus tard, Dick Rivers sort Mystd, un album clé suivi d'une tournée pour ses 50 ans de carrière. Au printemps 2014, il sort encore Rivers, mais doit annuler la tournée à cause d'une mauvaise chute. Dick Rivers a fait quelques apparitions au cinéma, notamment dans deux films de Jean-Pierre Mocky, La Candide Madame Duf en 1999 et Le Furet en 2003. Il montera aussi sur les planches du Théâtre National de Chaillot pour Les Paravents, pièce de Jean Genet, en 2004. Malgré tout cela, Dick Rivers restera marqué par son image de vieux rocker à la banane et relativement boudé par les émissions populaires de variété. Il n'hésitera pas à citer des exemples dans son autobiographie Mystd, sous la forme d'une série d'entretiens avec le journaliste Sam Bernett, parue en 2011. Micheline, Monique, Babette. Les femmes de Dick Rivers. Dick Rivers aura partagé la vie de plusieurs femmes. Une première union avec Micheline David donne naissance à un fils, Pascal, en 1965. Mais emporté par la célébrité, Dick Rivers vit un véritable coup de foudre avec Monique, dite Mouche, productrice dans le monde de la musique au moment de leur rencontre, en 1966. Suivront 13 années de vie commune qui feront notamment de Dick et Monique Rivers un des couples vedettes des années 1970. En 1979, Dick Rivers rencontre sa troisième épouse, Babette, qui plongera un temps le rocker dans une double vie. Monique Rivers demandera le divorce en 1980, mais restera malgré tout très proche du chanteur jusqu'à sa mort. Elle est décédée le 18 mai 2018 et a été inhumée au cimetière du Père-Lachaise à Paris. Pascal et Natalia, Fornery, Rivers, les enfants de Dick Rivers. Dick Rivers avait un fils unique, Pascal, né en 1965 de son union avec Micheline David. Il était également grand-père, un petit-fils nommé Joseph étant venu agrandir la famille en 1988. Dick Rivers avait aussi pris la décision d'adopter Natalia, la fille de Monique, issue d'une précédente union. La presse pop rapporte que Dick Rivers la considérait comme sa propre fille. Mort de Dick Rivers.
Un décès brutal. Dick Rivers est décédé le mercredi 24 avril 2019, à Paris. Un décès brutal, le chanteur et son entourage n'ayant jamais alerté sur son état de santé. Dick Rivers sortait d'une grande tournée qu'il avait portée sur scène jusqu'au début du mois d'avril. Sur son site officiel, le chanteur remerciait ses fans à l'issue de cette série de concerts pour tous ces bons moments tout au long de l'année 2018. J'ai été très heureux de vous retrouver. Je vous donne rendez-vous prochainement dans les salles de France en vous souhaitant le meilleur pour 2019, disait encore Dick Rivers dans ce court message resté en ligne sur son site officiel. Cancer de Dick Rivers. C'est un cancer qui a emporté Dick Rivers, selon son manager. La nature de la maladie n'a pas été précisée. J'ai la grande tristesse de vous annoncer que Dick Rivers est décédé cette nuit des suites d'un cancer. Nos très affectueuses pensées à son épouse Bad Beth ainsi qu'à toute sa famille, a écrit Denis Sabré, le manager de la star sur TVT. Discographie de Dick Rivers. Ses meilleurs albums. Difficile d'évoquer de manière exhaustive la discographie de Dick Rivers qui commence par 745 tours et 2 albums, 3 tours entre 1961 et 1962 avec Les Chats Sauvages pour se terminer par Rivers en 2014. Dick Rivers a sorti au total une trentaine d'albums studio en solo, 3 albums live, 175 et 38-45 tours. Parmi les meilleurs albums de Dick Rivers, citons Voulez-vous danser ? Je ne suis plus rien sans toi et rien que toi en 1964, J'ai embrassé une fille en 1965, Deluxe en 1979, Timbre Teddy Bois en 1980, Sans légende en 1982, Le mauvais joueur en 2006, L'homme sans âge en 2008, ou encore Miss TD en 2011.